A ri nga So, dzi a rowa dzi topical issues dzine wa dzi amba if dzi right mara kha beside kha- kha- beside topic, how they interject, man, how they flow, how they do things. Come on, that's what matters. Those guys are dangerous together. Ndi Thikho na Shano. Ndi dzi pitbull. Na pitbull, thikho ma pitbull hezwi dzo crossbreedwaho na nngwa ya haṋu iḽani. Hezwi tovha dzi pitbull, original pitbulls. So mara ndi Heiḽa pfa ndi nngwa tshi ya takalela- mugodoi. Nṋe ndi pfa ndi tshi takalela the way ine Shandu na Thikho vha vha ngayo. Ndi vhaṅwe vhathu vhane vhori vha ita zwo uri show i takadze. Ni vhahashi for show yo no nga iḽani thi Thunzi. a si zwoṱhe zwine na funa u tendelana khazwo ngo pfesesa. No mpfuna uri mini nga Terry? That's a morning drive. We need to have views. That's a views show. Ndi uri hu funa u vha na u tendelana no hanedzana na muṅwe ngori ndi zwine riṋe vha thithisi ra vha zwone zwavhuḓi vhuḓi. U khou tea u vha na zwithu zwo entertain a yeṱhe.